Ньурба улууһугар урукку сылларга сирин үөлсүтэн, ходуһаны таһаары курдук мелиорация үлэтэ күүскэ барбыт, бүтүн өрөспүүбүлүкэҕэ биллэ аатыра сылдьыбыт кэмнээхтэрэ. Дэлэҕэ даҕаны уйаара-кэйээрэ биллибэт куочай курдук аатырбыт сыһыылаах диэхтэрэ дуо? Бүгүн кэпсиир сирбит эмиэ сирин үөлсүтүү курдук мелиорация үлэтин утумнаахтык ыытар тыа хаһаайыстыбатынан күүскэ дьарыгырар үлэһит дьонноох Ньурба улууһун Таркаайы нэһилиэгэ буолар. Манна икки бөһүөлэгинэн Хатыҥ Сыһыыга уонна Кировка холбоон барыта 1130 киһи олорор. Нэһилиэк улуус кииниттэн 56 килэмиэтир илин диэки сытар. Таркаайы нэһилиэгэр 16 бааһынай уонна 130 кэтэх хаһаайыстыба үүтү, эти оҥорон, ынах, сылгы уонна дьиэ сүөһүтүн арааһын иитэн, үүнээйи үүннэрэн олороллор. Нэһилиэк ыаллара биир сыалай 4 гектар сиргэ оҕуруот аһа, 20 гектар хортуоска, ол иһигэр бааһынай хаһаайыстыбалар сирдэрэ 8 га уонна 20 гектарга сүөһү сииригэр анаан эбиэс дьэһимиэн ыһыылаахтар. Нэһилиэк дьаһалтатын бу дьыл от ыйын бастакы күнүнээҕи ааҕыытынан 1306 ынах сүөһү, онтон ыанньыга 428, 733 сылгы, 334 биэ, 106 сибиинньэ иитиллэн турар. Алтай түмүгүнэн ынах уонна туҥуй бургунас 75 бырыһыана төрөөтө. Боруода тупсарыытыгар үлэлэһэбит. Ол курдук биһиги нэһилиэкпитигэр үс техник осеменатордаахпыт. Кировка Николай Анисия, Хатыҥ Сыһыы нэһилиэгэр Алексеев Андрей Семенович уонна Семенова Людмила Прокопьевна үлэлииллэр. Тиэмэлээһинтэн үрдүк бородууксуйалаах ыччат сүөһү ылылларын барыыстааҕын билэр сүөһүлээх ыаллар сылын аайы сиэмэлэтэллэр сүөһүлэрин. Былырыын күүстээх мелиоративнай үлэлэр ыытыллыбыттарын түмүгэр Арҕаа Бөргөмдө уонна Илин Бөргөмдөҕө, Дьүүктэҕэ, Арыылаахха, Чоҥнооҥҥо уопсайа тыһыынча гаалаах сир ньүөлсүтүлүннэ. Онон быйылгы 1900 туонна былааннаах оппутун толорор соруктаах сылдьабыт. Тыа сирин сиэринэн Таркаайыларга эмиэ сүрүн дохуоттара үүттэн, сири кытта үлэттэн киирэр. Ааспыт 2016 сылга нэһилиэк олохтоохторо үрүҥ илгэн ылан, үүт туттаран 11 мөлүйүөн 77 тыһыынча солкуобайы аахсыбыттар. Бөһүөлэккэ турар арыы собуота улуус киинигэр баар Байар кээпэрэтиип иһинэн үлэлиир. Манна ыаллыы сытар Чаппанда, Хаҥалас нэһилиэктэрин үүтэ эмиэ киирэн астанар. Тэрилтэбит аата Байар диэн. Онно аҕыс сүүстэн аҕыс тахха киһи үлэһит үлэһиттээх тэрилтэ. Пасектаахтар тэрийбит тэрилтэлэрэ. Ол филиалабыт. Сэттэ үлэһиттээхпин. Бу Марха нэһилиэгэ собуотугар сэттэ үлэһит үлэлиир. Маастар, лаборант уонна түөрт рабочай уонна биир молоковоз. Так, күннээҕи үүппүт үс аҥаар туоннаны тута турабыт. 13 13 крестьянскай хаһаайыстыба туттарар. Ол таһынан Хаҥалас уонна Чаппанда приемник пуунуттан үүтү тута турабыт. Күннээҕи продукциябыт 800 сытан оҥоробут. Буорат, йогурт, сметана, чохоон, творог күн аайы оҥоһулла турар. Атыыга хамаҕатык барар. Бу кыһыҥҥы өттүгэр өссө бэйэҥ бу таһынааҕы улуустарбытын кытары хааччыйабыт. Үөһээ Бүлүүнү, Сунтаары, даже оннооҕор хотуттан кэлэн Ээйиктэн, Өлөөнтөн кэлэн атыылаһан бараллар. Ассортимеммытын элбэтиэхпитин баҕарабыт. Үрүҥ астан оҥоһуллары мороженайга киирсиэхпитин баҕарабыт. Оборудованиеларбыт эргэлэр эбээт. Оборудованиеларбыт туохтара эбитэ буоллар өссө олох күүскэ үлэлиэ этибит. Хаамай элбэх үүтү туттарар крестьянскай хаһаайыстыба төрүт. Үс тонна былааннаах, үс тонна былааннаах. Онтуттан билигин алтынча уже ырыһанын толордо. Бу ый аайы хамнаспытын ылаллар. Хамнас үчүгэй буоллаҕына оттон Хамнас үчүгэйдик төлүүр буоллахтарына биһи өссө үөрэ-көтө үлэлии турар дьоннор. Ото бу үүт сыанатын үрдэппиттэрэ олус диэн үөрэбит. Өссө даҕаны өссө өссө үрдэтэллэрэ буоллар диэн тыа тыа дьоно таһаамай үүт хачытынан олороллор. Арыы собуотугар сыл аҥаарын иһигэр уон туонна чөчөгөй, үс сыалай икки дэһээтэй туонна арыы, 11 туонна йогурт, икки аҥаар туонна бифилюкс, туонна аҥаара иэдьэгэй, биир туонна сүөгэй, икки туонна чохоон, биир туонна быырпах оҥоһуллан атыыга тахсыбыт. Быйылгы сылга арыы сыаҕа 304 туонна былааннааҕыттан алта ый түмүгүнэн 83 туоннаны оҥорбуттар. Мин бу молочнай сыахха хайаһа галаныаҕыттан лабараанканан үлэлиибин. Биһи бу үүппүт сыата үрдээн билигин дьон үүт туттарыыта элбээтэ. Үүппүтүн ата качествотын туһугар биһиги хайыыбыт, тутуһабыт. Үүппүт загрязненнаһан, кислотнаһан туох баар аналиһын батын көрө олоробут. Вет, вет, справ, ветеринарный справкалара иһин барыта кэлэ турар. Уонна түһээстэн эмиэ справкалара барыта баар. Нэһилиэк олохтооҕо тыа хаһаайыстыбата туруктаах буоларыгар кырата суох кылааты киллэрбит. Үрүҥ илгэ элбииригэр кыһанан туран үлэлиир Андрей Алексеев ааспыт сылтан баһаны хаһаайыстыба тэринэн үлэлии сылдьар. 25 төбө сүөһүлээх, аҕыс ыанар ынахтаах. Устудьуон оҕолоро сайыҥҥы сынньалаҥнарыгар кэллэхтэринэ төрөппүттэригэр көмө, туһа дьон. Андрей Семенович өбүгэлэрэ олорбут сирдэригэр сир ылан оттуур ходуһа таһаарбыта балай да буолбут. Ходуһа сирин эргийээри оҕолорун кытта хайдах күрүө оҥоро сылдьарын кэпсиир. Бу күрүөнү үйэлээх уһун үйэлээх диэн хайаан халгыҥҥа турар диэн миэтэтинэн тутта сылдьабын. Бу маны буоллаҕына Өймөкөөн төн кэлэ сылдьар улахан эмиэ фермер киһи Николай Тимофеевич Винокуров диэн бырайыага бу. Бу күрүө. Ол кини кэпсээбитинэн уонна кинигэтигэр баар, ол хайдах тутуута, тутар хабар иэрдийэтин хайдах мастан оҥоһуллара. Ол онтон хайааммын биһирээммин бу сэҥээрэммин тутан көрдүм бу күрүөнү. Онтон чэ сөбүлээтим сүнньүнэн. Уонна манна иэрдийэтин хайдах баара иэрдийэни без разбора үчүгэйдик охторон бараҥҥын Кыратын, һинньигэһин бу тугугар ыытаҕын, аны туран иэрдийэ модьута мас тараастаах буолар. Ол курдук эмиэ ойуур иһигэр турар модьу маһын иэрдийэтин били тоһоҕо уйбат уйуоһуоҕа диэбиккин ылаҥҥын баҕанатыгар ыытаҕын модьутун, төбөтүн диэкинэн һинньигэһин тутаҕын уонна олуктуу сатаабаккын, ол иһин онтунан үчүгэй бу. Олуктаатаххына ол олугунан хайа баран, аны туран бу кумах сир, бу кумах сиргэ буоллаҕына байылааҕы барытын хаһаҥҥын олортоххуна мантыҥ уонча сылынан 20 сылы кыайбат эмэҕирэн тостон түһэр. Ол иһин ороскуота бэрдин иһин ороскуоттаах буолуо диэммин бу маны били күрүөр үмүөннээн иҥин били хайаммат курдук кэнэҕэһин маннык тутта сылдьабын дьигинэн. Уонна маны эмиэ тутуута сэкириэтэ элбэх, холобура иккис, үһүс туохтарын бу дьоодьору барбатын диэҥҥин эмиэ маннык хардарыта таары тутан, хороҕун утарыта тутан бастаан оҥорорбутугар эрэйдэммиппит биһиги били оҥоро сылдьар киһини да көрбөтөхпүт. Онтон бу син биир били бэйэбит тутан киирэн бараммыт дьэ били киһи оҥоро сылдьан үөрэнэр. Билигин ол ынарааҥҥы ким Николай Тимофеевич күрүөтүттэн арыйатын, холобура биһиги бэйэбит усулуобуйабытыгар сөбүн көрөн намыһах, биһи били от били быһыт күрүө диэн били ходуһаны күрүөлүү сылдьабыт. Отуттан тахха гаалаах ири бу отучча гаалаах ири күрүөлэнэ сылдьабыт. Быйыл аҥарын бүтэриэхпит диэн былааннанан сылдьабыт. Уонна былаан быһыытынан бу манна дулҕалаах, талахтаах сир баар. Ортотугар уонча гектар курдук уон га. Сөп. Ол уон га сири бу күрүөлээн бараммыт дьэ хайдах кыалларынан оттон оҥорон ходуһа гынан. оҥороору гынабыт. Ол иһин бу күрүөлүү сылдьабыт. Урут от өбүгэлэрбит иһин олорбут сирдэрэ бу төрүт сирбит диэммин сылдьыбытым оттообутум ыраатта манна. Ол иһин бу оҥосто сылдьабыт. Уонна Оту күрүөбүт тутуутун ити этэн аһарбытын курдук барытын маннык күрүөннэн эргийээри сылдьабыт. Манна анал баҕана маһын көрдөөн улахан деловой маһы көрдөөн эмиэ сылдьар суох барыта иһиэрдиэннэн баран тутуллар эбит. Ол иһин бу маны биһирээн Даша бу барытын маннык күрүөннэн эргийиэхпит. Онтон ынараа тутар сылгы, ынах оннук манна хаайар даллары үүт бүтэйинэн син биир тутуллар. Бу быһыт күрүөҕэ эрэ барар. Ол аата ходуһаны бүтэйдээһиҥҥэ эҥин диэн, үөһэ киирбэтин диэн. Уонна хаха киһитэ оттон күрүөлээх буоллаҕына күрүөтүн иһигэр от отун успокойно да сылдьан оттууругар үчүгэй. Ол иһин оннук санааттан маннык хайыы сылдьабыт, тута сылдьабыт. Ити уолаттар бынаан тута сылдьабыт, ити улахан уолум үлэлэһэ сылдьар. Бу көрөргүтүн бу ол уолаттар сылдьар сирдэригэр дылы дьэ бу миэтирэтин миэтирэлээбэтэҕим гынан баран икки күн туттубут маны. Итинтэн икки күн, ол оттон биир күн күн аҥара туппут. Иккигэ дылы. Маны буолла биир күн хаайбыппыт. Э икки күн маны. Ол икки күн уонна сразу оҥорон тутан киирэн бараҕын. Баҕана үүтүн кээмэйдээҥҥин куолушка анньаҥын хатаабаккын манныкка. Сразу бэйэтинэн баҕананан бэйэтинэн кыҥыы-кыҥыыгын, иһиэрдиэннэн кыҥыы-кыҥыыгын дальше бара тураҕын. Онон туох да сүрдээх практически үлэлииргэ үчүгэй диэн сылдьабын. Били ыллыҥ даҕаны үлэлээн киирэн бараҕын. Маһын тоһоҕотун маһын бэлэмниэ ээ бу маһын тирээбил мастарын бэлэмниэххэ наада баҕанатын кырбастаан кээһэҕин ол курдук үлэлии сылдьан ол ити үлэлии сылдьаллар кырбыы кырбастыы сылдьаллар эрбииннэн эрбии сылдьаллар онтон ити билигин тоһоҕобутун ыламмыт хаайабыт эрэ үтүгэннэн көрөбүт кыҥыыбыт уонна түргэн тутуута. Онтон холобура ол үрдүгэс маһы маннык тутаммын хайыыр буоллахпына бу манна туох да олох модьулаах модьу маһы көрдөөн булуоххун наада. Ол модьу маһы ылаҥҥын аны бу аҥарыгар дылы бу хайа эрбиигин Бу хайа эрбээбитин хайа барар. Онтон манна тайанан турарын бу хайдан хороҕор бу маннык туллан түһэн тураллар иһин көрөрбүт буолуо бу. Туллан түһэн кулбуруйан хаалаллар. Аны манна туһунан эмиһин биир ол гынан бараҥҥын бу мас саайаҕын. Онтун холобура иһиэрдиэн тыылларыгар, хатарыгар тоһоҕотун ньылбы тардан кээһэр. Манта тэбэн кээһэр, иһиэрдиэ ол иһин аллараа хур гынан хаалар. Уонна аллараа өттө хаһан олортоххуна аллараа өттө эмэҕирэр, уһаабат. Бу кэмин табылын таппатаххына диэн токкуйдуубут. Онон бу турбалыыра буолуо дии саныыбын. Бу кииллийдэҕинэ туоҕун ыытыа суохтаах. Инньэ диэн. Уонна мантыҥ биир туга үчүгэйэ диэн өрт уота сиэбэт. Маны Өрт уота холобура өттөөтөххүтүнэ ити күрүө өртөммүт сиригэр иһин бу манна өртө барбыта ол онно өртөммүтүгэр ити көннөрү күрүөлэр бу манна маһан манна сыстан турар буолан мас маһы кытары бу курдук хоонньоһон турдаҕына бэйэ-бэйэтигэр хайаан ити умайар. Өрт уотуттан умайан эмиэ ууллан хаалаллар түгэннэр эмиэ бааллар күрүөлэр. Оттон мантыҥ буоллаҕына биирдии ыраах-ыраах туран онно туран умайа манна туран ол иһин били өрт уотугар эмиэ мантыҥ эмиэ преимуществота элбэх диэн кэпсээбиттэрэ ону ол оннук буолуон сөп дии саныыбын бэйэм токкуйбунан. Мин дьоҥҥо сөптөөх миэтэ куттаммаккаҕыт үчүгэй уопуту барытын хайаан иһиҥ бу хаһан эрэ бу баҕар бу һуулларын кэтэһиэхпит игин диэн баҕар бу отой да бу мин үйэбэр һууллуа һуоҕа ону кэтэһэ олорботун курдук дьон үчүгэй диэбитин уопсай олоххо киллэрэн иһэр үчүгэй эп уонна ол күрүөнү манна маннык күрүө хаччы биэрбэттэр көрбөттөр диэн игин били хаҥа иҥэ баар холобура оннук диэбиттэрэ даҕаны ону Мин ол хаччылаарыбын дуу, хайаарыбын дуу тута сылдьар буолбатахпын холобура хаччылыы аан маннык күрүөнү оҥордохпуна чэ хайдах да буоллун чэ ол уктаннаҕына хаччы биэрэллэр үһү оннук буолбатах ол киһи бэйэтин туһугар хаачыстыбалаахтык үлэлиэхтээх үлэлиир буоллаҕына. Ходуһа диэн тиэм буолуо, холобура алаас күрүөтэ диэн отаһаха тыа хахата үөрэҕэ суох харытын күүһүнэн олорор киһи бу Һиирин күрүөлээтэҕинэ, һиирин иччилээтэҕэ биирдэ оттон һиир дойду оччоҕуна били аһын үөлүн өлгөмнүк биэрэр. Мин оннук биинсибинэн токкуйуна сылдьабын. Ол иһин бу маны биһирээммин тута сылдьабын. Үчүгэй дии санаатым тутарга. Бииринэн һиир алдьаммат уонна һиир күрүөлээх һиир дойду күрүөлээх буолуохтаах. Уруккуттан тутуллубут күрүөлэр бары билигин тохтон бүттүлэр. Холобура, билигин онон атын хаҥалыы өйүнэн ханааннан үлэлиэххэ наада. Уопсайынан үлэҕэ сыһыаны уларытыахха наада диэн токкуйдуубун бэйэм. Ынах үүттээх элбэх үүтү биэрэргэр бастатан туран үрдүк кылаастаах боруода буолуон наада. Ол туһуттан искусственнай буоһатыынан үрдүк кылаастаах симментэль, онтон да атын боруода сүөһү сиэмэтин саха плем нөҥүө сакаастаан ылыахха сөп. Итинник үлэ хаан буккуһутуттан, уруурҕаһыттан эмиэ харыстыыр. Андрей Алексеев сүөһүнү искусственнайдык буоһатар эргиччи барыстаах диэн ааҕар. Искусственное осеменение баар буоллаҕына биирдэ үчүгэй төрүөҕү ылар диэн токкуйдаахпын бэйэм. Ол иһин искусственное осеменение олугура күүскэ хайдан урут урукку били Эбиэскэ саҕана диэххэ дуу хайдах тур. Олох былааннаахтык үлэ барар этэ, ол иһин итиһин ментал үөһүлэри, боруода үөһү уопсайынан улахан төрөлкөй этилэр. Онтон бу кэлин былаана уруурҕаһыы баран төһүү хайаан нэһилиэккэ такыыра үөһүлэр. Ол иһин маннык айаммат диэн дьиҥинэн хиэмэни ыҥыраттан ыыталлар төһөнү хайдах боруоданы хакаастыыргынан основной хемментал боруодалар. Ону хайыыбын итаһаҥа дьарыгыран ити бэйэм үөһэлэрбин иҥин холуура бэйэм хайыыбын. Искусственное осеменение туттабын бэйэм үһүлэрбэр. Бу буолла бэйэм то бу ручной работы иэмэлээн бу хакапы диэмнэттэн биэрбит бу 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 төрүүрүгэр кыһылам дьаҕат бу бу сүөһү онтон бу билиэн хара буолаҕа ол ура Били үчүгэй боруода үөһүнү хайыахтарын, элбэх үүтү эти ылыахтарын баҕарар дьоннор иһин биир хайыыллар ити. Интэриэһиргээн. Андрей Алексеев олоххо бэйэтэ туһунан көрүүлээх. Саха киһитэ сүөһүлээҕин, сылгылааҕын уонна сиргэ үлэлиирин тухары баар диир. Кини төрөөбүт сиригэр олус бэриниилээҕэ кэпсээниттэн өйдөнөр. Сөбүлүүр идэтинэн астына, дуоһуйа үлэлии-хамсыы олорор. Ханнык да ыарахантан санаатын түһэрбэт. 90 сылларга ыарахан кэми ааспыппыт диир. Андрей Алексеев тыа сирэ сайдыа, силигилиэ диэн бүк эрэллээх. Манан элбэх тутуу күрүө хаһаа баара эбитэ үһү. Былыр. Ол билигин суохпа. Биэ ыыллара эбитэ үһү, биэ ыыр өттүк, кулун өттүк эҥин диэн иҥин. Оттон былыргы саха дьонугар барыларыгар даҕаны хас алаас барыта күрүөлээх, бүтэйдээх, хаһаалаах бары ньиргийэн олордохторо дии. Билигин оттон маннык өтөхсүйэн быраҕыллан кэриэтэ турар сирдэр туох да элбэхтэр, хара баһаам холобура. Билигин барыта киһи бары дьиэ таһыгар мунньуһуннар да били дьиэ таһыгар эмиэ таххан үөһү сылгы дьиэ таһыгар наһаа мустар эмиэ атарааба диигинэ холобура экология да өттүнэн дэриэбинэ аттыгар сылгы эмиэ наһаа дэриэбинэ таһыгар муһунна инньэ гынан холобура тыаҕа дэриэбинэҕэ үөһү уойбат да буолла Күһүн мэччирэҥ уох мэччирэҥ былдьаһыгар сылдьаллар. Ото дьонуҥ били тыаҕа таххыбакка иһиргэ били сылгыһыттыы дьонуҥ кырдьаннар, хааһыраннар уонна атын киһиҥ холобура сороххо иһин дэриэбинэҕэ бааллан хаалла ходуһаҥ үчүгэйэ били дэриэбинэ таһыттан били оттуулларыгар эмиэ дьону да киһи өйдүүр били чугас сылдьан экономически били выгодная курдук ол иһин. Чугастан барытын били ылаһатыылар. Ири диэн. Стратегическай суолталаахтык киһи улаханнык токкуйдуохтаах. Улахан гыраанын хиирэ оҥоһуутунан дьарыгырар урут ити үүннэрии отун үүннэрии отунан иин дьарыгырар тэрилтэлэр баар буолуохтаахтар. Фермердэр олох күүстээх кыахтаах. Тоҕо диэтэххэ эҥин араас туохтар буоллахтарына айылҕа били уларыйа турар ол. Хороҕор онно хай-хай ортоту хоппуоскабыт кытары үлүйэн хаалар. Онно эмиэ хайыыларын курдук улуус аайы центральнай улуустарга бу Ньурбаҕа бу холобура ити биһиги Бүлүү бөлөҕө оттуо Ньурбанан Үөһэ Бүлүүнэн Бүлүүнэн итинник хири таҥастааһынынан дьарыктаныахха наада. Уонна олорго кирдик гыраан көрөн олор чэпчэтиилээх холобура оту биһиги атыылаатахтарына дьиҥинэн тоҕо үүтэ дэлэйиэ уоҕай холобура. Тугу барытын үөһүнү даҕаны сылгыны да барытын аһылыга быһаарар. Дьиҥинэн тыа хаһаайыстыбатынан тыа хаһаайыстыбатын исписэлииһэ баар буоллаҕына сөп нэһилиэк иһигэр нэһилиэккэ холобура ол киһи бэйэтэ олох күүстээх токкуйдаах уонна дьону өрө таһаарар холобура бу киһи манна хайыан сөп диэн уонна интэриниэт сибээс хайдыбыт үйэтигэр холобура Инньэ дии саныыбын бэйэм ити тус санаам. Туох да ити политиката туга суох. Үлэлии сылдьар киһи өйбүнэ санаабын. Күүһү көрөр киһи социальнай көмүскэлэ суох. Ол иһин эдэр иччэтэ хайдах даҕаны бу дьэ бу үөһүгэ ыһыарыаххын эмиэ тэбили бэйэҥ тугуҥ проблема курдук. Ону кыайан өйдөөн быстыбаппыт. Ол гынан оттон ити уһуох бу уһуох дии сылдьыбакка киһи били үлэлээбитин курдук үлэлии сылдьар. Сылын аайы биһиги бааһынай хаһаайыстыбаларбыт субсидияларга уонна саҥа саҕалааччы фермердэр граҥҥа тиксэллэр. Сылгы базатын тутуутугар биир мөлүйүөннээх субсидияны Додохов Владислав быйыл ылан кэллэ. Ходуһалар күрүөлэрин саҥардан оҥорууга нэһилиэк администрациятын бюджетыттан көрүллэн үс километрдээх күрүө үлэтэ быйыл саҕаланыахтаах. Тыа хаһаайыстыбатыгар нэһилиэнньэ бэйэ дьарыктаах буолуутугар Таркаайы нэһилиэгин баһылыга Васильев Василий Васильевич былаан көмүскээн конкурска кыайан республика бюджетыттан көрүллэр биир миллионнаах межбюджетный трансферт свидетельствотын ылан кэлбитэ. Ити хаччы малоимущай ыалларга түҥэтиллиэҕэ. Сүрүннээн хотон өрөмүөнүгэр, реконструкциятыгар уонна трактор чааһыгар, от охсорго, от мунньарга уонна поликарбонатнай теплицаҕа ылалларыгар барыаҕа. Биэриибит дьоруойа Андрей Алексеев төрүттэрэ олорбут сирдэрин сэргэхситэн, ходуһа сирин таһааран, күрүөлээн, үлэ үлүскэнигэр сылдьар. Кини инникитин оҕолоро, сиэннэрэ бу сири салгыы оҥорон, көрөн-истэн, манна кэнэҕэс тутуу ыытыллан, күрүө хаһаа оҥоһуллан үлэ тигинэччи барыан баҕарар. Сурт кэриэстээх, өтөх төҥүргэстээх диэн мээнэҕэ эппэттэр. Андрей Алексеев курдук төрөөбүт сирдэрин таптыыр, талан ылбыт идэлэригэр бэриниилээх дьон баарын тухары өбүгэ үгэһэ салгыы барыаҕа, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн иһиэҕэ диэн эрэл улахан. Ити курдук тыа сирин үлэһит дьонун түбүгэ күнтэн күн салҕанан бара турар. Тыйыс тымныылаах, өҥүрүк куйаастаах киэҥ нэлэмэн Сахабыт сиригэр хороҕор муостааҕы сыспай сиэллээҕи элбэтэр туһугар күннэтэ туруулаһан үлэлиир биир ыраах баар Таркаайы нэһилиэгин олоҕун сэгэтэн көрдүбүт. Биэриибит бүтүүтүгэр Андрей Алексеевка кини дьиэ кэргэнигэр уонна Таркаайы нэһилиэгин бары олохтоохторугар доруобуйаны, ылыммыт соруктара санаалара туоларыгар баай байылыат олоҕу баҕарабыт.